Karbi aron barim kekroi abangphu Karbi kedo-an, Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi atum ta ningkan isi pen isi rat amei pidoji. Lake chuning pensi nelitum laso asai angdeng ke kehokpon. Chuning ta lake isi suse abangphu bangphi atum Diphu along kapathu aklam along chuning ta chetong-iklo. Pining lethot ta laso piphlut pepinji aphan arni hokpon-iklo, lake non kevangji nangpangdakponlo niphai 19 arni. Seta nelitum Karbi aron barim keklem kurusar atum aphan arjusi, kurusar atum abang pulo je Purnima arni abang atum ke isi jaso arni kaheno arni, aron barim atum ke laso arni abang ke kachingrum abang ke chetu chokchedetji pusi alangtum tame birta nangpachini ateng pensi nanglitum aron barim laso ningkan isi pen rat ameipi kachingrum laso PDP along atum aphan nangpachinisi non abang ke niphai 18 arni si hokponlo. Baji 9 pensi sai angdeng dak thikponlo. Laso baji 9 kecheng pen pulote nelitum itum aron ateng pen sai angdeng an isi isi pen pachunpo, lapen ke Korbong Arnam kipu pen chenglok, Tirim Kangdu pen chenglok, lahai asai angdeng ta nelitum klempo. Lapen anpar ke laso aron barim rat chingrumpi amei along ningkan isi laso amei along nangchetongdunji Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si manpeng aluhi sarpo alangphan chophaponlo, alangphan nangdun-ikpo. Lapen anpar tame ilitum Karbi Recho Harsing Ronghang, Longsing Ronghang akehai alangli tame nangchetongdunpo. Lapen ke Dumra Recho alangli tame Holising Ronghang alangli tame nangchetongdunpo. Lapen anpar tame ilitum Hima Asar alangli ta nangchetongdunpo. Lasi penang kechophapon aluhi lapen pha pangjang aluhi pen chenglok aluhi sarpo atum nangdolappo laso arni si. Lasi nangtum aphan pachini abang ke lapu heno. Laso arni Karbi Anglong Incoming call from Sub Harold atok arni Hansen, News 7 Northeast, identified by penang kedo a-Karbi atum an tame, Meghalaya kedo a-Karbi, lapen Arunachal kedo a-Karbi, lapen ke Manipur kedo a-Karbi, akaprek kaprek along kedo a-Karbi atum an tame dak